kapachini. Labangso alamarjan lake neli methang kepho kesung alamo pen kepangbar pon. Lasi kaselam pameji aphan jakong kave pen ajoksi asapso bonda ikchotlo. Lasi kechokche kedele do-an diya po pusi ning thelo. Kardom. Gunat ita dobar armu ho. Telang, telang, si marmu. Ini ke, ini biasa. Sok thengthe ta hedi. Mephun me-et angse. Telang, telang. Armu kili lo pot. Ho, laso hem lo. Tang ko, telang ko yo ho. Sok, sok yo armu. Oh, de. Ini ta kili lo ke. Ini ta kili lo ke armu yo. Ini lo si marmu. Mo, penap ke bhom kuru ani lo pot. Sai le churi dan rong nang bohar mo. Armu, nelitum ke bhom kuru arni ke sai bar longle. Nelitum ke bhom kuru arni lote kesang pangthir arni. Athe nelitum ke sukur pina. Lasi bhom kuru arni ke kesang pangthir arni. Nelitum ke hem si sangjoi nang armu. Kalang ma armu. Nanglitum kosonsi sukur dunji lo armu. Aphrang ke nanglitum ta honghari nyong te. Ahok lo armu. Aphrang ke nelitum ta honghari. Than lote ningduk ta meme ti armu. Chethan ta ingtung si. Kopi akesung lo armu? Akesung abang ke chethan lote ningduk ta meme ti armu. Chethan ta ingtung si. Sitame nangli nang-arjulo apot neli nangthan ikji. Nangli karjule ning hangse. Lasonsi arnisi arni neli kisi. Kopi koson pen lone, nesopi akibi inut abang keso cholonglok pen ajok, kachelangji aphan khidat kave kadure pen ajok, labangso pirthe pen nangdangpijui. Neli sopi Simbon, chevoijui aphi pen jo pedap neli kematha long ajoinesi neli mena ta keso cholonglok lo. Labangso keso kachepamedetji aphan neli ason ason klemtiklo. Si arkli nangji an ta arklilo. Tiri ningduk nangji ta ingduklo. Hem angtar klem nangji ta klemlo. Bonta lason suri klem nangji an ta klemlo. Lapente karjong chehang nangji pu karjong ta chehanglo. Bonta la do-an klemdet aphi ta neli keso kemeji aphan thang angthek ta ave. Arnisi arni ingjir mar lapen korte do-an aphan chephasi honghari adhorom pen che-osi sukur dunjuipo pu alam aputhak chethanlo. Laso pen kesung kachepajokji aphan Jisu Khristo aphansi chehodai nangkok. Ansi pini arni neli labangso keso pen akejok kelo. Tangte ente koson armu non ke ente? Non abang ke nelitum Hemphu Jisu Khristo ahirjume pen pini arni nepiso nesomar pen rengdok rengni pen nelitum dolonglo armu. Halabangso ahut ke neli kesung ateng le putangte pini ason nepiso nesomar pen rengdok rengni bang ahemtun hemte ason Boche asonsi ning arong bohong pen kedolongji aphan avepinlo armo. Athe neli kithilot nangji angdeng an akesung si neli chetonglo. Nelitum sukur dunjui pen ke nithom aphi pensi neli labangso akesung ke jokdetlo. Lasonsi arnisi arni rong asar lapen rong arat atum neli hem vang pen nelitum sukur kedunjui pen ajok labangso arong along dothakdun longlelo pusi rong asar lapen rong arat atum nangputekanglo. Nang bang atum ma kavelo. O, rong asar bujo. Ne rong asar kita. Rong asar ni, rong asar kami atum dasar. Import ne rong asar. Atum sukur ni kan. Na pengen atum aron bang nasi ne pengen atum dak pengen rong penap pengen madam na ponto. Nangtum ajat le sung sitame rong asar aphan lam metheng ke parjume mati. Rong asar kopi aphan lo kedi. Kalang e kalanglo rong asar. Ahoklo nelitum ta nangliphan nangparju nangji pulo. Sitame nelitum ta kesung pik pen ajok ephrang kopi kosonsi keme kechokji mati nelitum ta matha tong un-edetlo rong asar. Lasi nelitum ma kechok kedo-an ta diya ik dani. Sitame nelitum ke labangso aron pen ke puthot nangchirui chutelo. Chireng sita nelitum ke labangso aron si dothepo rong asar kehang. Nanglitum jate nangki. Kopulo po ante itum aphan ke mohet rong asar nangkipu. Nangtum sukur aron kedodun dak ke aron barim arong penyak apot nangtum dak nangdodun longlelo. Dak pen penap pen damlo pu itum aphan nangketoi nalo pu itum kedampo, idim ave iklong ave pulo ma nang matha tha po. Chinine dalo pa neta. Matha jan ke neta mathalo. Kedamtang pen akesung pini arni anta itum aphan akesung pen jokjela. Lasi ephrang ajat sita Arnam anchot lo pa. Arnam aphan le ning cheterong ya. Non itum Honghari pen si-o bu anta lapuson akesung si dobom la. Arnam anchot lo pa ajat alam sita matha thekthedetlo. Po, kopulo po, muhat lapu alangli lapu ta, lapu alam tang itum kroidun thip ma ko kan. Aphrang aphrang ason aron dam kedundun ke lapu akimi tum. Itum idim ave, iklong ave, kopulo po. Lata kalang kalanglo pa, sitame lapu kalilo. Itum chireng sita sukur aron dovet nangpa. Itum kesung anpar kesung po. Lasi bang nangpapo ling nangpapo nang itum aron abang ke dothip nangpa. Itum kona la itum dampo. Dak ta dodun nanglo. Lapu churi ponbom nangpa. Ephrang ke bang Arnam si chinilo. Laka, laka. Sang si nang bu. Sang nang armo. Nang bo sang ta. Hu dak la sang nang armo ho. Sok, sok, sok. Armo. Nanglitum aphan rong arong dolonglelo pute. Oi ti armo. Dolonglelo tangho. Kopi apotlo armo la-an pet ke? Alam abang ke do-olo armo, chethan damlo ke. Kedamtang akesung le kachethan ason tangka. Non abang ke sikur dunjui pen apotsi dak dolonglelo pusi rong asar. Parnisi kevang. Chinine detlo armo, nelitum ta matha thekthedetlo. Cho thekthe, jun thekthe lapusi. Ning duk ning oilo nelitum ta, kona atong dodam pune, kona atong dam pune. Rong asar ta la-an lo armo. Kopi kosonlo ne, nelitum ta sukur dunjui pusitame kesung pen apot. Nelipo nelipai atum ke non ta aron ban si dobom lang. Arnam arni do, hem angtar do, rit angtar do. Sitame nelitum ero abang ke neli kesung kacholonglok pen ajoksi sukur dunjuilo. Kesung abang ke lalo armo chethanlo te he. Damnang bo armo te. Damnang, damnang armo te. Apor ta do-o lo le jo. Dak tangte dam. Dam bom chingki pon bom. Kesung ke do-o lo armo pirthe lo. Lalo.